Ngilimaza kakhulu because yabo ila ngilimaza khona yabo. Angeke ufika nje kulowo muntu ukuthi hayi, singabalakhaya ke sesihleli nje, mina noJombe soshiya 30,000 30,000. Uthola ukuthi uma ngimtshele lalela, vele athi hey, avele athi hayi, avele athi hayi lo angibize eceleni, khiphe wena, mina sengizobona mina. Ngiyikhiphe ngiyimothela ngishayele kubekile, kodwa uyakhokha. Uyakhokha. Uyakhokha, uyakhokha, kodwa nje uyazumana, uyazumana ukuthi ayisibonga kakhulu sinoJumbo, sizawukhipha u-20,000. Jumbo mfowethu, ngizowukhipha u-20 njengoba boshilo, uzowukhipha nawo u-20. Sibonge kakhulu kumntu. Hey, uyizwa ukuthi udlule no-20 la, kuthiwa nyankiwe evula ubona uba Kuziyakhala nje. Hayi.